Okay, okay. Thei ta maw da. Thei maw. Okay. A lam nuam mi thum hong leng phei pak. Nong leng kei uh a ken sam ding. A light ti taka nong pai uh le sam nga lo ding. Kuate sam ding ka hiam cih leh, pa lamte om kei siang de. Aw, nu lam sam ding ei. Ia i nu tawh, note nih tawh, nang tawh, na nunga tawh, note pai phei vo mai-ah. Phei vo. Khut beng na muak siasia, come on. Hey. Bangmah kisam nawn lo, zan i sang tuni zom suak ding maw. Nui lam na neh phei sak lai le. I nute lam lam dan a lam ding. Wo, oh, oh, pan pan nio. Kiging a. Ready, wo. One, two, one, two, three. Hey, hey. Wo, oh, oh. Wo, oh, oh. Wo, nute hi dan a hi. A dam hi, bole dam hi hi lo. Come on, hey. Wo, oh, oh. Wo, oh, oh. Topa sunga, one, two, three, go. Topa sunga a piang thei. Hey, siam lua nute lam siasia. Lam siasia. Nasia lua. Vangliatna tawh a kidim to se. Lam siasia vo. Bangmah kisam lo ci dei. Bangmah kisam. Nute hi dan bek a hi thei ding, a dang hi thei lo ding. Mipite la siasia. Bangmah kisam nawn lo. Siam lua lam siasia ne. Dena pen zom ding maw. One, two, one, two, three, go. Zani sang, tuni hoih zaw, tuni sang. Zingciang hoih zaw, nungkal sang. Tukal hoih zaw, tukal sang. Maikal hoih zaw, nungkal sang. Tukal hoih zaw, tukal sang. Maikal hoih zaw, nungkum sang. Ka bei lo. Zani sang, tuni hoih zaw, tuni sang. Zingciang hoih zaw, nungkal sang. Tukal hoih zaw, tukal sang. Maikal hoih zaw, nungkal sang. Yo, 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 yo. Okay. Lungdam la lungdam. Khut tawh muak ziahziah nei nute. Thumang mahmah e. Siamsa hia? Siamsa. Siamsa maw? Okay, tua la tak pen Topa min pan a khat vei nei tuk hi ciangin ah siapa hun pen e. Bangmah kisam nawn lo. Tua na Sia Kham lamsak ni. Hey, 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 lam ziahziah. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Topa sungah. Topa sungah a piang thei lo bangmah. Oh, hih theihna khempeuh dim le thi. Vangliatna tawh a kidim Topa Jesu in na khempeuh a pianna sem. Bangmah, bangmah kisam, hey, hey, bangmah kisam nawn lo, Jesu om leh. Siam lua, ka bei lai, bangmah, bangmah kisam. Bangmah kisam nawn lo, Jesu om leh. Piang thei hi, na khempeuh piang thei. Lam ziahziah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Na khempeuh piang thei. Amen. Vekpi in a tu nai lo in ah, Siapa Lai Siangtho i muakna ding vantung lam nai in ah, Topa nuihsan sihsiah pha ding. Amen. Late sungah bang ci ta, Topa nuam maitai un, tua hi leh na mai uh zum ngei lo ding hi ci hi. Tua mah Topa maitai ding hi hang. Amen. Khat, nih, thum kong cih leh a nui lo kuamah om lo ding. Ci ziau lo nin, na teng daksak bang ding. Topa nuihsan ding. Ready maw? Khat, nih, thum. Nui siasia lai. Amen. Siapa Lai Siangtho khutbetna tawh muak ziahziah ni in ah, Siapa'n khawl un a cih mateng kuamah khawl thei lo ding. Khawl un. Action siam mawk hang e. Na khempeuh piang thei ci sa. Ka khua uh ah khatvei nupa lak kidem bawl in ah, ka lawmte uh nupa khat in langsa in ah, na tapa hong mang ding a, bang a ta tua pen. Na pasal hong mang ding a, na tate zong hong mang ding, tua ni ciangin nang kua na ngawh diam a ci. Ka lawmte nupa in langsa in, a lawmpa in action tawh pia nong ai ve. Na pasal hong mang ding a. Phawk mat kei ang e. Na khempeuh piang thei. Na sa mahmah sam ang e. Hua a nung teitei a teng tawmkhat kin phei dih ve ua, hehpihna tawh. Kinai leng zong nuam hi ven. Hih lama teng zong maw. Zatkuat tuam bang kei uh teh. Khalkhal mong neh phei uh. Hong pai pah uh, hong pai pah uh. Nong pai kei uh leh keng pai phei ding hi ngei. Hong kikhin phei uh. Ken tun biakinn lam kik leng idea khat thei kai ve. Pulpit mun nih a koih ding. A nung lamah khat, a mai lamah khat. A nung lamah dim le hua lam zang ziau. Design khat thuan ding a ci kai ve. Khai le i subject pan ni na. Hong zui uh le, vantunga Pa deihna bangin a gamtate bek vangam tung ding hi. Kuate bek vangam tung ding ci ta? Pa deihna banga a gamtate bek vangam tung ding. Tua Pa deihna i cih pen khatna bang cing, lungsim siangtho ding. Gen ahi na. Hih tegel i et ciangin ah mihing sungah Pa deihna banga gamtat zawhna i sungah a om na? Om lo ahi ve. A taktakah a hoih ding a thei vive hi na, a gamtat tuan kuamah om lo hi ang e. Hi mahmah taw. Na kampau khempeuh na gamtat hi tuan lo hi e. Mi na hawmthawhna khempeuh nang zawh hi tuan lo hi e. Tua ahih manin ei le ei kitel mahmah leng mawh nei i hih lam i kitel cianga Jesu tawh a kinai thei pan ei ve. Ken nupi melhoih ka sak piante dong zel e. Nu, na nungak lai-a na melhoih tuak mahmah hi ven. Tua na pasal tawh kiteng bilbel si teh ci leng, ka dot khempeuh in ka pasal melhoih na sak loh hang ka ngaih mah hi a ci om ngei lo hi. Hih kisai ka muhdah penpen ci khe. Khatkhatte bangin ka huat penpen ci thapai. A bang cia a tua bang pipi a nang kiteng na hia ci leng, a tua e, holua kisak ka muhdah penpen hi napi in ong nehneh, ong nehneh in a sawnna cia hehpih cia. Tua pen Hehpihna vanglian i cih tua hi ve. A taktakah hoih na kisak laisiah pen mimawhte, mawhneite a zongpa tawh nang kinai ngei lo na hi ve. Amen. Amen. I Topa Jesu pen mihoihte zong ding hong pai a, mimawhte zong ding hong pai. Tua hi ciangah hoih na kisak laisiah pen ama i a zonna kuam Khai leh tuna thumna pai ding, hong zui vo. Roma lian 8, a neu 9. Jesu lungsim a nei lote Jesu tawh kipawl thei lo ding hi. Bang ci ei ta Roma lian 8 a neu 9-na ah? Pa deihna banga gamtatna cian, na gamtatna na bulphuh na suan nop leh Jesu lungsim na pai kul. Lungsim siangtho ding, gamtat pha ding, nuntak siangtho ding, Jesu lungsim nei ding. Tua leh Jesu lungsim i cih bang ai tam? Gen uh le, Jesu lungsim i cih bang ai tam? Itna, maisakna, bang e, sianthona, sianthona na cihte koi lam, pumpi maw? Kha e. Tulai kisiansuah dan a tuamtuam hi ven maw guai. Kei bel thumang mahmah kai ve, kei leuleu maw. Na mai sagih vei phiat ding ci leh zong ken phamawh sa vet lo. Amau a phiat loh hang i phiat det hi lel lai cia. Dawhdawh lel e. Satpiang 12 vei nuh dia ciang phamawh sa lo, ken tua bel thumang mahmah lel ing e. A yangah Jesu lungsim i cih pen bang ai ta? Mate a lian 5 a neu 39 pan, Mate a lian 5 a neu 43 pan, Mate, Marku a lian 9 a neu 43 pan 47, Mate a lian 18 a neu 22. Jesu lungsim na nei kei leh Jesu tawh kipawl lo ding hi teh ci. Tua hi leh Jesu lungsim i neih le i neih loh tawi khai suk dih ni. Hong zui ua le, sia kuan khat in hong sim ua le. Mate lian 5:39 panin ah hong sim suk dih ua le. Ahi zongin note kiangah ken kong genin ah, a gilote na thuk kik kei un. Mi khatpeuh in na pangtak lam hong bet leh a langkhat zong na dawh un. Mi khatpeuh in na puan sungsilh a ngah nop manin zum ah hong khia in hong laksak leh na puan tungsilh zong na pia thuah lai in. Galkapte khatpeuh in tai khat sung a van pua dingin hong sawl leh a valin tai khat sung mah na puaksak in lai in. Jesu lungsim. Tua lian a bang teng kimu ai ta? Panglang khat hong bet leh na nelsan ci dia cina. A cina. Bang ci ding? Tua leh Jubilee a la zawzen, ei Golden Jubilee a cing zawzen pawlpi eite panglang khat benga panglang khat dawh na mu ngei uh hia? eu eu bek. Mu ngei lo ci eu eu bek mawk ve lawmte. Tua hi ve. Salmon kipia leng Khazih lungsim nei ding. Man mah a yang na nei a, nei lo. Hoih na sak na gen hi bek ahi ve. Panglang khat beng a panglang khat dawh na za ngei uh hia leh Zomite sungah? Za ngei lo. Kei zong biakinn sungah kum 10 a om hi na. Ka tan 10 hon ciangah ka nu'n bawi aw Lai Siangtho sang vak kai nong ci pah ahi ve. Ka ut loh na se zong bang hiam cih leh kum 10 sung biakinn sungah om ngei ka hih ciangah upa kitawng za mun lua. A hiang Tuiphumte le AG te kilamdanna ka sak khat ve. Tuiphumte pen meeting khawngah kilai liang ta le pawl tai sawm lo hi ei. Picing ka sak dan maw? AG te leuleu ciang pen khasiatna khat nei le pawl tai lanlan in mate. Picing lo deuh tawh kibang sa ka hi ve. Tua kei pen biakinn sungah kum 10 bang om ka hih ciangah upa meeting pen kan huanna pana kimu phihpheh maw ka hih ciangah amau kitawng dekdek, kilai dekdek, kilai dekdek hi kei, khatvei bang hong kilai uh hi. An huan kawma ka ngaih le nih hong kiselsel khat in mattan bu tawh deng lian ahih ciangah a khat zong dingto, kei zong galkap san thuma tawp hing na ngap le ngap ci hong kibawh lian ahih ciangah upa teng leng phei phelh ngeingai, Sia Thawng No bang a leng tawh leng phei khawl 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 khawl. A laiza dai lu ci sem nang ha. Khawl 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 khawl. Kei bel kan huan khe lianga el lian. Kivat mah di vo. Sumbei a i etet hi ni. Hi sumbei lo lem ngel lo dia ci. Kan huan khawl lianga ka et hi ven. A tua pen thupi ka sak leuleu pen. A tua hong kiphelh ngeingai in a chairman pa in ah, nang khial masa na aw, nang na khut ling masa na aw, a cih leh a tua pan, sorry, moh le niangtui va la vua leh ci lian. Ko pawl moh le niangtui la pai pah leh. Tua lai pen San Miu a kila ngekngek hi maw ka hih ciangah khe tawh pai pah lenlen. Niangtui le moh la, tua teng hawm phei. A chairman pa in ah, khai leh kilem nading hi maw ka hih teh, Sia Thawng No nang thu ngen o ci. A Sia Thawng No zong thu duh lua. Khawl duh o. A kilai tegel na khutung kilen vo. Kilet that lai khal lai. Kilen ngeingai hial in. Sia Thawng No in thu ngen in a man ciangah a vek uan ne. A upa khat in, guai, lim ngel ei mailam a ci zelzel vo ci la. Panglang khat benga panglang khat dawi i om hia? I om hia? Om lo ei ve. Tua ahih ciangah khat veivei na sermon te uh zong ngaihsun kik leu cin hoih na sak uh a gen hi bek nai ve uh. I zuih zawh bangmah om tuan kikeuh lo. Mi hanthot nadinga Lai Siangtho man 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 pong mawk in, a manten a zui a, a sem a, a saten a sak bangin a gamta na ci leh hi tuan lo. Panglang khat hong bel leh a lang khat dawh ding. A taktakah i lamlam hang zong a kiheh thei ahi ve mi. Ko kiangah nupi khat bang, Topa tawh tonkhawm leng nuam ei ci leng hong lam phei litlit in, i kha la sak kawma en leng lawmnu mawk lam lo. Naupangten khoih kha le kiu lianlian, kiu lianlian. Tua nu a lam nak le a gei lam khat pan le kuama lam ngam lo ei. Khe zeuhzeuh mawk ahih cianga mah tawh. Hong zui vo, panglang khat hong bel leh a lang khat dawh ding. I zui zo na. Zuih zawh loh hi ei. A nihna bang ahi a, puan sungsil hong et leh. Bang ci satsat e. Puan sungsil hong et leh. A tungsil zong pia ding. Paten tan piangna ka dah. Puan sungsil hong et leh ka ci leh a sunga zong pia ding. A tua sungsil ngen a sunga piak lailai takin. A bang cian nawn dia tua. Piakkhiatna i hat ta teu zong. Puan sung sil hong et leh a tung sil zong pia ding. Panglang khat pia leh panglang khat dawh ding. Tua khit ciangah zawhthaw thu a tai khat hong paipih leh a banah tai khat pai beh ding. Tai khat hong paipih leh tai nih zui ding. Ahi na? Tua pen kua lungsim ahi a? Jesu lungsim ahi ve. Na galte it in ci ahi lai-ah. Hong zui uh leh. Na galte it in. Na it ding pen kuate a? En galte it maw lawmte? Lawmte ahi ve ei it. Lai Siangtho in lawmte itna pen mat pia lo. Migilote in zong amau lawmte it hi ci lel ahi ve. Sihna gal uh ciangah no pawl le pawl dangte na sigal dan uh a kibang hia? Kibang lo. No pawlte ciangah 10,000, pawl dangte ciangah 5,000, no pawlte ciangah hun man dong ngak, pawl dangte ciangah pia cia. Tua pen galte itna hi a, pawlte itna? Tua pen Lai Siangtho in mat a pia na? Pia lo. Pia lo ahi. Tua hi ciangah Jesu lungsim pen mihing sungah om ahi a, om lo? Om lo. Guai, khat veivei ngaihsun leng i lasakte khong zong maw, hoihsa a i sak hi bek hi. Na galte a gilkial le an pia in, a dang a tak le zong tui suah in, a cih laitak a pangtum lecin, hih la mawng lai ei a ci dia? A ci dia? A ci kuamah om lo de. I zuau pipi ei. Hehpihna tawh ka volume them khat hong pia lai vo. Mai in ei hong huh le nuam in, en i huh te baih lo e. Hong zui uh leh, Mate a lian 18, a neu 22. Mi khat i mawhna bangzah vei maisak ding ci? Bang e, bang e, bangzah e? Ha? Sagih mun, 70 maw, 70 mun. Sagih maw, sagih mun, sagih maw, 70 mun, 70. Lai Siangtho kuamah en lo.